I orsaf Aberystwyth y dawn ni I grwydro'r Cledrau y tro hwn, a chymryd y tren I gwm Rheidol. Mynd yn gynta I godi tocyn yng ngorsaf y Rheilffordd Prydeinig, a chael cip ar arfbais hardd y lein, tair pont, pont ar fynach, a rheidr afon mynach, y naill wch ben y llall. Draw yn y shed mae injan hynna'r lein, rhif 9, Prince of Wales. Fe'i hadeiladwyd hi'n wreiddiol yn 1902 gan gwmni Davis and Metcalf o Rheilffordd ger Manceinion. Ac mae'n rhaid bod y patrwm yn un digon da. Pan aeth y lein I ddwylo'r Great Western yn 1923, y patrwm hwnnw ddefnyddiwyd wrth adeiladu dwy injan arall, rhif 8, Llywelyn, a rhif 7, Owain Glyndŵr. A'r rhain erbyn hyn yw'r unig injan stem sy'n dal yn dwylo'r Rheilffordd Prydeinig. Ond mae ambell declin sy'n mynd yn ôl ymhellach na dyddiau'r GWR I gyfnod y Cambrian Railway. Dyma'r lamp oedd gyda'n had. Oedd hon gydag I gerdded y trac ac I roed unrhyw arwydd o ryw anghenfod. Felly mae wedi dod i'n rhan I rwan I ffyrchau ni. Fel yn had a'n mlawd ymlaen ni, dwi'n wedi bod ar y railway ar 1940, dechreuais I. Ac felly wy wedi bod yn ôl ymlaen ar y Devil's Bridge ar hyd y blynyddau. Pa fath o waith o'ch chi'n neud? Wel, wy wedi bod yn tadio yma ac yn dreifo rŵan. Maen nhw'n cael eu tanio rŵan gyda oil yn yng amser I pan maen nhw'n tanio yma y glo. Ond mae dipyn bach yn hawddach rŵan efo oil. Wel, ydyn ni'n mynd fyny Devil's Bridge a nôl I Aberystwyth ar ryw 100 galwyn, ar ryw 500 galwyn o ddŵr. Platfform yr hen brif lein I Gaerfyrddin yw man cychwyn tren Cwm Rheidol erbyn hyn. Ond rydw I ac Owain Glyndŵr a'r ddwy injan arall yn cofio'n iawn am y dyddiau pan fyddai'r trenau yn cychwyn o'r ochr draw I wal yr orsaf. Mae'n bryd I ni adael. Er bod yr hen lein am wn I yn fwy o hwyl, does dyn ni fawr o ddewis, ond dilyn y trac newydd. Ond beth yw hyn? A dwi'n breuddwydio? Yr hen rac yn union fel roedd es lawer dydd? Hyd yn oed pentre Llanbadarn heb newid. Na, breuddwydio ro'n ni. Croesfan Llanbadarn heddi yw hwn. Wrth I ni amlwybro rhwng y ceiau fel hyn, mae'n sy'n meddwl mae'r syniad gwreiddiol oedd adeiladu'r lein fach hon fel cangen I lein fawr o Fanceinion I Aberdaugleddau ar draws holl fynyddoedd canolbarth Cymru. Doedd na fawr o sens yn y cynllun drwyddo draw, ond o leia fe wireddwyd un darn bach ohono, yma yng Nghwm Rheidol. Wrth adael llawr y cwm, rydyn ni'n codi'n syth I ganol y coed, ac o fan hyn ymlaen mae'r coed ar hyd ymyl y lein yn enrhwystro ni yn amlach na pheidio rhag gweld holl ogoniant Cwm Rheidol.
Toc daw gorsaf Aberffrwd i'r golwg, 200 troedfedd uwchlaw lefel y môr. Does fawr o neb yn dal y tren yma, mynd i'r holl ffordd i Bontarfynach ac yn ôl i'w taith yr rhan fwyaf ohono ni. Ond mae'n gyfle da i John Thomas y Gerwyr liniaru tipyn ar syched yr injan, a rhoi digon o ddŵr yng Nghrombil o Englyn Dŵr i'w pharatoi ar gyfer y gwaith dringo sydd o'i blaen hi. 480 o droedfeddi yn ystod y 4 milltir a chwarter nesaf. Dechrau'r ganrif roedd yna gloddio mawr am fwynau yng Nghwm Rheidol, a fe allwn ni ddal i weld rhai o'r tymenu ar lethrau'r cwm. Diwydiant tipyn mwy modern sy'n ar lawr y cwm, cynllun trydan dŵr Cwm Rheidol. Mae'r llynoedd mawr allan o'r golwg y tu hwnt i'r bryniau, ac unig ddiben y gwaith dŵr yw rheoli llif y dŵr ar ôl iddo lifo drwy'r orsaf bwer. Dyma'r carw enwog, y domen sbwriel rhyfedd i siap, sy'n gwarchod Cwm Rheidol. A dyma'n hatgoffa cymaint o fwyngloddiau oedd yn arfer bod yn y cwm tu a dechrau'r ganrif. Bron na allech chi alw'n gwm diwydiannol ar un adeg. Cynnyrch y mwyngloddiau oedd un rheswm dros adeiladu'r lein, heblaw ymglido ymwelwyr wrth gwrs. Erbyn heddi, mae'r mwyngloddiau wedi hen gau, a chludo teithwyr yn ystod y gwanwyn a'r haf yw unig fusnes y lein. Mae diwedd y daith yn agosau, gorsaf Pontarfynach, 639 o droedfeddi uwchlaw lefel y môr. Ac owain Glyndŵr wedi ymladd braidd erbyn hyn. Draw yn y coed heb bod yn bell o'r orsaf, mae'r prif reswm dros ddod i ben ucha Cwm Rheidol, rhai adre gwych afon mynach sydd wedi bod yn destun rhyfeddi i genedlaethau o ymwelwyr. Ac uwch i penne, mae'r tair pont enwog. Hyd y gwni, dyw Owain Glyndŵr erioed wedi gweld yr rheadre, a go bryn y caiff wneud hynny byth. Gadael yr ymwelwyr ar ôl amdani felly, a rhedeg yn hamddenol ddi ymdrech yn ôl y 12 milltir i Aberystwyth. Ond os dowch chi'n ôl o Bontarfynach a chithen dal i deimlo'r ysfa i deithio ar lein bach, does dim rhaid i chi fynd dim pellach na Phendraw'r Prom. O'ch ymharu y lein Cwm Rheidol, a hon yn fyrrach lawer, yn serthach dipyn, ar olygfa gewch chi os rhywbeth hyd yn oed yn fwy gwefreiddiol. Does na'r un injan stêm, dim ond un cerbyd ar y tro, a does gan hwnnw ddim drysau na ffenestri. Agorwyd y lein fach hon ym 1896 gan y Tywysog Edward, a ddaeth yn Edward y Seithfed yn ddiweddarach. Ie, Rheilffordd y Graig, yr Aberystwyth Cliff Railway.
Y lein a aifach chi I Ben Constitution Hill. Hon yw'r unig lein o'i fath yng Nghymru, ac mae hefyd yn un o'r aicheraf a mwyaf yn Ewrop gyfan. Mae'r lein yn hynod am nad yw'n codi'n gyson serth. Mae'n debyg bod y dyn a'i cynlluniodd hi wedi meddwl y byddai amrywio'r olef yn newid cyflymdra'r cerbydau, ond ffolineb oedd hynny gan fod y ddau gerbyd yn codi ac yn disgyn ar yr un cyflymdra drwy gydol y dau. Peiriant stem fyddai'n arfer gweithio'r ceble, ond o'r golwg yn yr orsaf uchaf, mae'r olwyn fawr a'r peirianwaith electronig sy'n bellach yn gwneud yn siŵr bod y ddau gerbyd dan reolaeth lwyr bob amser. Yn ystod y daith sy'n para union 4 munud a 6 eiliad, mae'r cerbyd yn dringo ychydig dros 400 troedfedd. Platfform yr orsaf uchaf hefyd, a rhaid dringo rhaid troedfeddi eto I fwynhau'r panorama ar draws tref Aberystwyth. Ond ni fydd yr olwyn fawr yn segur yn hir, a chi'n pendim y dro bydd y cerbyd unwaith eto'n llithro'n ôl i'r orsaf isaf.